Akka, tura ad nuɣal alamma d tudrin-nneɣ, ɛzizen fell-aɣ aṭas, aṭas. Iseggasen-agi ineggura uɣalent xlant deg imezdaɣ-nsent. Ad d-fkeɣ sin les chiffres officiels, wigi ẓriɣ-ten. Tesɛiḍ At Wasif aseggas-agi iɛeddan, 2000 imdanen i tt-yeffɣen, ruḥen ar tmura n berrani. Tesɛiḍ At Yanni, 1500 i tt-yeffɣen en 2013. Tura nekkni aql-aɣ i tuddar-agi, i temnaḍt-agi n At Ɣebri. Llant tuddar nnefs deg imezdaɣ-nsent ruḥent. D acu kan, acu yellan d amaynut gar zik d tura? Yiwen n lweqt akkenni ttruḥun d ilmeẓyen, mi yewweḍ yiwen d ilmeẓi, ad iḥewwes ad yeffeɣ ɣer tmurt n berra, i wakken ad ikemmel tudert-is dinna. Mi tineggura-agi, acu yessewḥacen, d tiwaculin yettruḥun s lekmal. Nuɣal nettagad, ssewḥacent tudrin-nneɣ ma nɛeddi deg-sent. D acu tenniḍ a Dda Qasi i temsalt-agi? Akka d-tenniḍ akkagi, mkul taddart, mkul taddart, igad iruḥen, ruḥen, igad nniḍen ttraǧun ad ruḥen, diɣ ad tili l'occasion. Ḥila ad ruḥen akk, yeɛni, xaṭer iberraniyen-agi d'abord ḥwaǧen la main d'œuvre, ḥwaǧen ilmeẓyen. Nekkni dagi, tura bac ad uɣalen lɣaci n dagi ad ɛicen akken ma ttɛicen lejdud-nsen deg wakal-agi, yuɛer lḥal. Yuɛer acuɣer? Tamurt n Leqbayel d tifawtin n wakal. Ur nesɛi ara aṭas n wakal deg lḥaqiqa. Nekk ur ufiɣ ara la retraite, ur ttruḥeɣ ara ad xedmeɣ akal. Tfehmeḍ? Mi ffɣeɣ la retraite, donc ilaq ad afeɣ acu ara xedmeɣ d akal, iḥemmel ad xedmeɣ akal. Imi nniḍ atan ttruḥun, ma semḥem-iyi ad nuɣal ciṭuḥ ar anda yebɛed, tudrin-agi amek ɛemrent. Mačči d axtar i xtaren imezwura, ruḥen-d ɣer dagi, ar taddart-agi, walan-tt d lɛali, tesɛa aman, tesɛa abeḥri, as-inin, menṭeqa-agi tɛedda, ad nruḥ ad nezdeɣ din. Non, s rrwel i d-rewlen ar dagi. Ttwaḥettmen ad d-ruḥen ar tmurt-agi, bac beggnen-d tamurt-agi tuɣal d timizar, ɣer tteẓẓan azemmur, ẓẓan tineqlin, yuɣal tettak-d lɣella, tettɛeggic-iten, mačči s sshala. D ayen yuɛren mliḥ. S ddreɛ, xaṭer ur sɛin ara tifernin. D yiwen uɣbel n tudert. Ad xedmen akken, neɣ ad mmten. Donc, bessif ad xedmen akken, i wakken ad, iman-nni d tamara. Tura ad ak-d-hedreɣ ɣef tmara, d tamara i iɛemren tudrin-agi. Lɣaci ur d-ruḥen ara, ur frinen ara amḍiq-agi gar ilin. Terwi-ten-id tmara ɣer dagi. Truḥ akken, ça va. Ttɛicen lɣaci, yeɛya umɣar kan d warraw-is, ɛyan warraw-is kan d warraw-is, la toujours la relève. Akken yebɣu yili lḥal, ssawḍen armi d imi ṛwan. Leqbayel ur lluẓen ara. Kini ur lluẓen. Laẓ yellan pendant les deux guerres mondiales. Dinna, ddunit kamel telluẓ. La misère teṭṭef akk leǧnas. Yernu nekkni, i lawan-nni, alukan mačči d stiɛmar, ur nettlaẓ ara. Acuɣer? Stiɛmar, ɛyun ssijin lerẓaq i yigad ixeddmen. Ur tesɛiḍ ara le droit ad tezzenzeḍ i ssuq neɣ i wihin. Ilaq i ddula n Fransa. Ad tezzenzeḍ i nufni, nufni ad k-ixedmen ssuma, ayen i k-d-fkan ṭṭef-it. Ur s-qqar ara drus neɣ akin neɣ akka. Uɣalen tfehmeḍ lɣaci, di Ṛumani, commencé ttnufan-d imir l'immigration. Début des années 1900 déjà, d ayen ay yettruḥun. Asmi ad d-yuɣal win akken iruḥen, yettruḥu-d s yiwen wudem d acebḥan, yerwa lbaṭaṭa, yerwa, yecbeḥ, yejhed, et tout, yesselquy wiyiḍ. Iḍelli kan kun yecfa-d, mi ara ɣ-d-ḥekkun les immigrés. Ayen sɛeddan akken n wussan lɛali kan deg useggas i ttɛawaden i ttadren. Ussan nniḍen, nekkni neqqar-as lǧent i yellan. Nekkni nɣil lǧent i yellan, ma twalaḍ yiwen s ukustim s kravat, ta surtout ma yewwi-d 404 dɣa fiḥel akk lehdur, tout. Alors, neqqar-as akken netta xaṭi, lḥaqiqa tudert-nsen dinna. Asmi ruḥeɣ premier voyage en 80, ufiɣ-ten msakit, yeɛni, finalement, ur izad wara. Tlata rebɛa medden i texxamt, ssewwayen i texxamt, yeɛni, lɣerba tewɛer, tewɛer. Am win yextaren gar lhemm d twaɣit. Meɛna imir, gar la génération n yimir akked wid n tura, mxalaf mliḥ lɣerba-agi. Lɣerba n yimir, ruḥen yergazen sagi bac ad d-awin. Ad d-awin, mi d-yewwi ad d-yeqqel. Parce que imir-nni, anwi d argaz, d win iceyyɛen, d win yebnan, d win yuɣen akka, d win xedmen. Amjaḥ, il est mal vu. Amjaḥ, ur ttnasaben ara. Dinna d amjaḥ et tout. Mi d-yeffeɣ wergaz en vacances, sɛan ccher-nni n unebdu, ma yeffeɣ-d ass-n, premier départ ahan i tmurt. Mi d-yeffeɣ wergaz en retraite, départ amezwaru yewweḍ-d ar tmurt-is. Mi d-yewweḍ ar tmurt-is, ad yuɣal ar tzemrin-is, ad yuɣal akka, tfehmeḍ? Tura xaṭi ur d-ttuɣalen ara. D imɣaren ur d-ttuɣalen ara. Ah, nesɛa-ten d imɣaren, ur d-ttuɣalen ara. Din i yella ṭṭbib, din i yella uɣrum, din i yella kullec, ma maɛlic, ur d-ttuɣalen ara. Wamma tura wid yewwin arraw-nsen, neɣ wid i d-ilulen dinna, wigi dɣa xalas ttuten akk. Ttuten akk wigad-agi. Donc ad neqsen, ad neqsen, ad neqsen, ad neqsen. Asmi ara taweḍ taddart, qqimen-d kan kra n yemɣaren. Times ad tkemmel ccɣel-is. Ma tecɛel tmes, wacu ad tt-yessensen? Amek ara teḍru après? Bon, annect-agi, yeɛni, ncallah ad ɣelṭeɣ, ncallah ur xellunt ara tudrin-agi, mais ayen i yezmer ilaq ad t-id-yini akken yebɣu yili lḥal. Ncallah ur tḍerru ara. Meɛna, dayem yella usirem, tudrin-agi yiwen wass, ahat, neqqar-ak yiwen wass wissen. Ma yella tbeddel, tbeddel liḥala n tmurt merra, ad uɣalent izmer lḥal ad ǧuǧgent tudrin-agi, igad yellan ar berra ad ḥiren ad d-uɣalen. Ncallah. Annect-agi, yeɛni, d asirem, bien sûr. Nesɛa lḥeqq ad nsirem, d yiri wi igezmen asirem i tout. Ma d liḥala n wass-agi, wellah ar tenṭer mliḥ, yeɛni, ar tettwagad. Ar tettwagad. Twalaɣ tura tiflukin-nni i iregglen akkenni, d ilmeẓyen merra. D ilmeẓyen merra. Ɛemmden. Ama d wid n da, ɛemmden wid n dihin diɣen. Takini ur akka, non, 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 ḥwaǧen-aɣ. Uḥwaǧen-aɣ. Xaṭer nekkni, atan tura ass-agi, les entrepreneurs, imɛellmen iṛumyen, ad sxedmen axir ilemẓiyen. Aberrani, amerruki, neɣ ajdayri, neɣ aberkan, ula win-nsen. Wid-nsen d imcennfen. Ad wen-d-fkeɣ amedya. Par exemple, tibbuci d urumi ar chantier. Comme ferrailleur. Ad ixdem la ferraille. Ma yella ulac lxedma-nni la ferraille, sinon mɛellem ad ixdem la peinture. Ah non, non, c'est pas mon boulot. Ur s-ixeddem ara, yernu yesɛa lḥeqq. Yezmer ad t-iḥettem. Non, bbuciɣ-d ferrailleur. Ur yettawiḍ ara di. Par contre, wid-nneɣ nekkni, anda i t-id-kkseḍ ṭṭerḍ anda nniḍen, i k-iqqar ara xaṭi. Alors, ḥemmlen ad ɣ-sxedmen f annect-agi. Fehmeḍ? Nettaɣ awal. Atan ttruḥen ɣer lekwaɣeḍ, xeddmen kullec, ileḥḥun ɛinani et tout. Ur d-qqar ara belli ur ten-ẓrin ara Iṛumyen, c'est pas vrai. Ad tkecmeḍ ar tmurt-nsen, ad tzedɣeḍ gar-asen, ur k-ẓrin ara. Win yewwḍen yesɛa dossier. Umbeɛd ad fernen, am akken d-yenna ṛṛayes aqdim Sarkozy, yenna-yas neḥwaǧ l'immigration choisie. Ad fernen, walan wagi d axeddam, yeɛni yesɛa lḥirfa, ixeddem sérieux, yeɛni yettqadar lqanun et tout. Winna ad t-régulariser, ad t-rren-nsen. Win walan ça va pas, win ad yeshel fell-asen, mi hwa-yasen ad t-id-ɛebṭen. Voilà, ar dagi s-teddu alma texla, alma texla tmurt. Atan tura, tura, tura. Deg unebdu-nni akka i terkem taddart. Ila lɣaci. Kul yiwen s id-iruḥ. Tura, ad d-afeḍ sin tlata medden, i lqahwa sin tlata medden, ulac. Dayen. Uɣalen akk. Uɣalen akk. Alors, yeɛni, acu ara k-d-iniɣ, ad tt-issufeɣ Rebbi ar lxir d aya. Voilà. Amin. Wagi d awal-iw aneggaru. Ma bɣa ad testeqsi, steqsi-d encore. Bac ad tt-nextem, puisque awal newwi-t-id ɣef tmurt. Tamurt ɛzizet akk fell-aɣ. Ẓriɣ belli tecniḍ yiwet n taɣect ɣef tmurt-iw ɛzizen. Ihi ɛeddi kan ar ɣur-s. Atan di lxaṭer-nwen, di lxaṭer akk wid ibeɛden ɣef tmurt-nsen, d igad iḥemmlen timura-nsen merra, bon, ad tt-id-nɣenni ɛla ḥsab akken. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, Anda akken i sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa. Am ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa. Cfiɣ f ass amezwaru, asmi d-ffɣeɣ tamurt-iw, iẓri-w ameɣbun yettru, sliɣ i ccetwa lbedn-iw. D dqiqa f ibeddel useggas, i d-smaktayeɣ kul ass n lɛam n 71. Ay ul-iw ur qeṭṭeɛ layas, ncallah ad nfak ttḥwas, yamma s ad nuɣal ar din. D dqiqa f ibeddel useggas, i d-smaktayeɣ kul ass n lɛam n 71. Ay ul-iw ur qeṭṭeɛ layas, ncallah ad nfak ttḥwas, yamma s ad nuɣal ar din. Ay itbir-in acebḥan, ttxil-k ini-d aql-i da. Siweḍ-iyi merra sslam, wagi d lxiq lɣerba. Ay itbir-in acebḥan, ttxil-k ini-d aql-i da. Siweḍ-iyi merra sslam, wagi d lxiq lɣerba. Ur sen-neqqar amek nella, ma ulac ad n-terkeb tawla, ad ɣlin akk d imuḍan. Ini-as mi ẓriɣ yeḥla, aṭas i nqeṣṣer leɛca, fell-as udem d acebḥan. Ur sen-neqqar amek nella, ma ulac ad n-terkeb tawla, ad ɣlin akk d imuḍan. Ini-as mi ẓriɣ yeḥla, aṭas i nqeṣṣer leɛca, fell-as udem d acebḥan. Cedhaɣ tamurt-iw ɛzizen, anda akken sɛeddaɣ temẓi-w. Bɣant ad twalint wallen, fell-as i yeḥzen wul-iw. Am ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa. Am ass-a ncallah ad awḍeɣ, ad mlileɣ wid ḥemmleɣ, yid-sen ad sɛeddiɣ ssehra. Ad mmektiɣ anda luleɣ, d wanda d-tturebbaɣ deg yiɣil n Bukyasa.